Una poesia di Raffaele Pisani, 'O Covid e 'a mascherina, che io ho letto adesso su Facebook e la voglio recitare, però m'aggia abbassà 'a mascherina, che sennò nun se sente buon niente. Dunque, 'o Covid e 'a mascherina. Attuorno quanta maschere, ma nun è carnevale, nun è nu juoco, è 'a guerra d' 'o bene contro 'o male. Na specie 'e Vietnam, addò 'mpruvvisamente sponta 'o nemico e accide e tu nun vide niente. Ma nuje n'arma 'a tenimmo, sì, n'arma sultanto, Proprio sta mascarina ca scanza 'o campusanto. Eppure tanta gente ancora nun s' 'a mette, se crede ch'è immortale, c' 'a daje e isso 'a jette. Ma proprio chi se crede ommo putente e forte, comm'a nu puparuolo se votta 'mbraccio 'a morte.